This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ang pagtukar kan mga isyu, bereta, asin mga istorya sa atong nasyon, kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyu na daw dahil bigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programang Arandar Bicolanja. Bicolanja. Pangiriba ang obserbidor ng bayan, AAA Ariel Andes Arieta sa programa Arandar Bicolanja. Digdi sila sa Bicol Net TV, kasuro kan Bicolano Worldwide. Napalit ako, hindi ka hatali papa. May sexy nga Okay mga karandar, maray na bang kitabi sa Indogabos sa garon na ninibago kamo sa pandok na ni kan Bicol Net Internet TV ano. So mga karandar, mga ka Bicol Net giraray. Ikaduang ano ini kabtang kan programang Arandar Bicolanja poon kan kasubagong alas 12. Hanin hapon sa Arandar Net News and ngunya na banggi digdi kita sa Bicol Net TV. Ano, maray na banggi sa Indogabos and syempre sa panginginot kan sa moyang station manager Maestro Nel Ladtuon and sirigman sa gabos sa pagiriba sa Bicol Net. Ano, initabi siya yan de Sarrieta an sa indong makakaiba sa laog din sarong oras. Maguristoryahan kita mga karandar kan mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan, mga pangyayari sa nakalihis na 24 oras. Ano? So, live na live kita sa Bicol Net Internet at TV. So, siguro, madadangog manindo ini, umadadalang sa Arandar Bicolanja Net. Ano? Simulcast ba tayo? Ano ini, Maestro? Paano tayo na yung may share na sa tuyang ano ini? Paano ini may share? Raman ako kunyan. Dapat i-ano mo ako? Ano di? Itag. Okay? So, syempre, panibago tayo ng programa pagkabanggi digdi sa Bicol Net. No? So, sabi ko nga ni, open ang programang ini sa gabos na suwesyon, sa gabos na mga opinion, pwede tabi magpartisipar. Welcome na welcome po kamo digdi mga karandar. And sometimes, siguro magtatagalog kita base sa satuyang mga parantabay. Maski maluya kita magtagalog, pero pipiriton ko tabi mga karandar, mga kabicol net, tanganing masabutan kita kan satuyang mga parantabay. Nadadangog po kita sa bilog na kinaban. Pero ang programang ini, intindido sana ini duman sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga taga Bicol. And of course, ako pag nagaprograma, maski sa na radyo, maski sa na TV, inot na inot kong pipasalamatan ang mahal na Diyos, kita pigtatawang panibagong buhay sa araw-aldaw. Lord, thank you very much. And siyempre, day kuman mawara ang sakuyang pagbati duman, sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, lalong-lalo na ngunya na mga oras na ini sa sailing ko sa oras na alas 10:24 nin pagkabanggi nasa kasiraman ang mga nagasilibrar. Ano? Ang sabi, kung may karantahan man o may mga buro-video, okay, sa indong residensya, pag alas 10, pundo na po. Tanganing, day na maka-istorbo sa saindang mga kataraning. Ano? Tanganing, iwas iwal, iwas gulo, iwas aresto. Natangya, piga aresto. Yes po. Ano? So, siguro, sa mga bagay na ini, kung may kataraning, magpauro intindi na sa nanguna, no? Kung day man talaga nakabalaw. Pero Martes po sa aga, ha? Lunes po ngunyan, pitsa 14, kan bulan na Septembre. Mga karandar, excuse me, kita nagtagadit pa. Takon maraman indo ining sa kuyang piga inom,
digding anting-anting, aram na ini ni maestro. Ano? Ah, ano maestro? Okay lang? Sige. Akseptadoan ka boss sa mga ano nindo ha, opinion, suwesyon digdi sa programa. Anyway, this is my first time. Halat ha, tagaron nakatag na ako. I-share, ayan. Pwede tayo nida i-share. Paano ini pig-share tabi, maestro? Tadaw. Tadaw kung pwede talaga i-share. Ura man ako digdi kunyan. I-share ta na sana. Watch party Paano ang pag-watch party? Nailing mo ng agta, maestro tabi ini na sa imong sarong angkor digdi sa programa. I-watch party mo ngaya pa di. Kasrami ko kan muro watch party iyan. Sige daw. Di, sutag-tagay na ito, sutag-tag. Sige daw. Bako man yan. Sige. Digdis Nagta-agta, Dahil kitang magini mo. Tag you in a post, open. Okay. Sige na. Aram ko na. Kung paano, sige nga, ang share. Tama? Dayman. Nakalagdig di maestro comment. Pero, makukuha ini, makukuha ini sa luway-luway na paagi. Comment baga nakalagdig di. Paano kuan magkaras raming mga comment yan. Anyway, mga karandar, dakulong kitang dapat pag-istoryahan sa nakaliyes na, alat ngo, kwintahon ko. Natapos ang programa ko kasubagong alauna, di 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa nakaliyes na 9 oras, yan tabi mga karandar ang sa tuyang pag-orlay-ulayan digdi sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kan Bicolnet Internet TV sa pamamahala kan sa moyang station manager Maestro Nel Adtuon. And siyempre nagpapasalamat man kita kay Maestro na natawan kita nin oportunidad na magprograma sa sayang sa sayang istasyon. Although ako baga may sa diri man na istasyon ang Arandar Net News and Information Broadcasting Services, pero iyan ang kaugmahan ko. Ini si Maestro bakong siloso, na tamili igwa ako, dahil na ako imbitaran. Inimbitaran manggiraray ako. Dahil ni solo ko talaga ining programa sa Arandar Net News. Pero iyan ang mong kagayunan kay ni ang mga amigo bakong mga siloso, O duman nga ni sa kunyan pigiimbitaran man ako. Ang maestro pigiimbitaran man ako duman sa Born TV ni maestro man bagay ito ni Ted. Okay lang, di ba? Mas magayon ang araw kayan. Nag-rotate kita, pwede man kamo digdi sa kuya magprograma, pwede man ako sa inyo magprograma. Kaya lang, pagpasensya nindo ang studio ko, talagang purely analog lang ini. Mahal pala, magparog kan maestro, nasa imong kunyan. Nasa imong studio. Anyway, nakakunyan ba lang sa kuya? So background ko, pero okay lang. Ayo. So, para sa karaman kan gabos, tabi mga karandar, ini si Maestro Nel Adtuon, saro ini sa mga mentor ko, saro sa nagtaw sa Kuya Kibreak, bilang broadcaster. Sa totoo sa naman yan, dawa haputin nindo si pag-iriba na Tony Kileste. Di ba tabi maestro? I am talking right? Kaya kan inimbitaran niya ako day pwedeng day pagbigyan o kaya day pwedeng magsayuma. Pero well, ano tabi maestro, may pigtataram ka? Nagabatin ka diyan? Yan ang totoo. Nagtataram lang ako maestro ning totoo, ning katotohanan. Warang halong kautikan. Tabako man kita ipinamundag na utikon.
Yo? Kaya para sa sabi ko nga ni para sa nagaantabay kunyang ko po ini. Mentor ko po ini si Maestro Nel Adon. Yo? Pag-abot sa ngaranin broadcast. Although igwa pa man ki mga ibang nagpara turoro sa kuya pero saro sa main na ano ko mentor sa broadcast saro ini si Maestro Nel Adon. Kaya saludo ako sa imo. Okay? Sinabi So ko mga karan kung wala. Yes. At pag sinabi kong gawin ko yan, umatras ka na kasi gagawin ko talaga. Matindi. Yaon dyan si Maestro sa control. Ano? Station manager na, nasa control pa. Kaya mag-jamming kami ngunyan hanggang alas 11 o mag-extend kita, Maestro, hanggang anong oras ta garo dakulong kitang pag-urlay-ulayan ngunyan na bangging ini. So, okay na ini sa kuyang oras, ano? Tama na ini. Sige. And, makamumundo tabi, Maestro, ano? Mga kaarandar, makamumundo na bareta ang satuyang nasirip sa satuyang wall. Na kung sa Pig Post, kan mga satuyang mapag-iriban na pati kumpirmado naman na talagang gadan ang saro sa samuyang mapag-iriba sa ngaranin broadcast, ano? So, hirak man. Pero dahil aram kung ano ang pinakarason, pero kami namumundo siyempre sa ladukan na media, ano? Bata, nakaibata man ito sa dati kong istasyon sa Radyo Ono Legazpi. Nakaiba ko yan nagkapirang aldaw o bulan nasabi ng broadcaster, membro kan media, na binadil kasubagong aga ay kasubagong banggi, ano? Mga 7:45 or 8 arugayan sa may sitio Kabidan kan Sorsogon City. So, makamoromondo pero paano kayan? Dahil kita ki maginibo because iyo nagayod man an ano, iyo naman gayod an nasa isip kan nagkapira kan may tagpagimo kayto na sa araw kaytong paagi makabawi sinda. Kung kaya sabi nga ni sumalangit nawa an sa imong kaluluwa pag-iriba Jubert Pulpog Berkasyo, no? Makamurumundo man talaga. Ikaman saro man sa mga pag-iriba mo an mawara sa paaginin na bakong tamang o kaya sa bako sa tamang proseso. Okay lang ang sarong tawo na magadan sa hilang, siguro sa aksidente, pero kontinuyo binadil. Garo makamurumundo. Isipon ta mga kaarandar, pirana an mga nawaran o kaya nawara sa kinaban na membro kan broadcasting, membro kan media. Kung narumduman nindo mga kaarandar kan panahon sa June Villanueva sa Kamalig ang garo binadilman gadaan sa data aram na rason. Siyempre mabigibo pa inimbestigasyon ng mga autoridad. Pero siyempre most of the time na aron kay niyang profession, ikukonektar permi sa indang profession. Although igwa pa man ki ibang rason, pero anong magiginibuta? Narumduman nito nga itong June Villanueva. Ikadua. So, di pontong Joey Llana. Ba? Although, ang mga kalidad kay ni sa ngaranin broadcast, talagang mga komentarista po sinda. So, bilang komentarista, iyan man tabi ang sa iyan ang linya kan sa indang trabaho bilang broadcaster. Pero sa iling ko, mga karandar, ang nasabi ng araw gayning linyada, dahil man kayo dapat tumbasan ki araw gayning sentensya na ipabadil o badilon o basta makamoromondo. Ngunyan, igwa kitang Jubert Pulpog Berkasyo. Pigpa para basa ko kasubago. Iyo puro J talaga. Tama ka, maestro,
Puro J. Maringani bako Jariel Arieta ang ngaran mo. Lalo na ka maestro. Takong Jarnel, rimate ka, ikanan masunod na nasa linyada. Yo, kung Jariel, buda Jarnel, rimate. Ah, yung baga Jun Villanueva, Juliana, Jobert Pulpog, Bercasio. Puro J. Sisay pa ang nasa broadcast na J. Sana day naman kisunod, ano? So, nangangapudan tabi kami sa mga otoridad na dapat matawan man tabi ini. Nin magkaninigong hustisya, no? Magkondusir tabi kamo nin magkanigong investigasyon. Katagod ka ini sa pangyayaring pangbabadilgadan sa samuyang mga pag-riba na si Jobert Pulpog Bercasio dyan sa Sitio Cabidan, Sorsogon City. Oy, sisayan ano diyan ang ano ini? Chief of Police. So amigo ko patabi si ano ini? Si Lieutenant Colonel o Colonel na si ano ini? Malilingaw na kita pasensya ka na, padre. Lieutenant Colonel Salbatana, amigo ko ini. Ay, piglilingawan mo nga ako dahil ka na sa kuya mako kong impormasyon. Bayon ha, namali ko kuna kainin anting-anting. Okay. So, sa Provincial Director kan Sorsogon PNP, kay Colonel Bausa, please, an Arandar Bicolandia, an Bicolnet Internet TV, an Bicol, o kaya an Arandar Net News and Information Broadcasting Services naghahagad tabi sa Indunin pabor na sana maimbestigaran ininin matanos. Siyempre, aram ko man na problema nindo ini, pero pakigibuhan po ni napaagi para makuha anesthesia kan pamilya kan broadcaster na binadilgadan dyan kasubago pa sana. Yo? Sige. Narumduman ko si PD. Na si PD kaya, taga-Daragayan, agum kan amiga ko. Kaya PD Bausa. Pero si Chief of Police, kan siyudad, alat yun na ito. Kaiba-iba ko ini, bako pa ini official. Kaiba-iba ko na ini, pero natatanalilingawan ko. Si Lieutenant Colonel alat nyo na, naging Chief of Police kan Daraga. Maestro, si nga nito. Lieutenant Colonel. Jesus na utak ini. Bangpang nakaginswa. Wala talaga, maestro. Kaya ito ka nag-klase ako sa Kolehiyo di Abogacía. Bago ako nalaog sa classroom, nagtutulo akong RH duman sa sa Ligaspi Restaurant. Very active ang sakuyang mind. Pag ako nagaklase na nakatulong RH, pero ngunyan, sa bagay, dinswa, nagluluya. Kaya, paano ini? Alata, tamay basahon ko na ako digdi. Ki mga paabot sa satuya kan mga paraan tabay ta. Ngaya baritaan mo na lang tabi ako si Ray kung ano talaga ang tunay na nangyari kay Rakman. May pigsen sa kong video, nagaprograma si Pag-iribang Jobert Pulpog. Sabi niya, iyong ngani po, kaso mga kalaban baya, gusto dahil na pagmataramon ang mga media. Nakang dahil magtaram ka kitutuo. Dahil maaraman kang taong bayan, bakong iyo tabi si Ray? Taga paro-paro iyan, sir. Kaso digdi nakaagom sa barangay Buenavista Bacon. Iyong ngani, taga rapo-rapo ini. Pero nakaagom dyan, kaya dyan na nag-stay. Yugon mo, ang tama katabi, Bong, na digdi o palan sa ngaranin media, kung magtataram ka digdi ng katotohanan, lalo na kung may mararabasan ka na mga darakulang tao, ang buhay ta, delikado na. Paano na po ang ngaranin media? Bakong iyo po, kaya matanglay,
matanglay konsiring kay ni tabi mga kaarandar. Pero day kitang magiginibo kung aron kay ng laban. Why? Because na igwa man sindaki desisyon. Dapat kuta na sa maray sa natabi na paagi, sa maray sa ng paggugobyerno, dai ki mga ano pa man na mga anomalya, dai kuta ki mangyayaring arog kay ni. Ano? Nangangapodan tabi ang programang ini, asin ang Bicolnet Internet TV, sa atensyon kan Malacanang, partikular kay kay Secretary Edco. Secretary Edco tabi, baka nakakaabot ini ang samuyang broadcast ngunya na banggi, pakitawan man tabing atensyon ini ang mga nangyayari digdi sa Bicol na pirana na binadilgadan ng mga broadcaster. Una ko tabi igwa kamo ki programa para sa samuya na kami maprotehiran mintras na nagtatabil kami nin katotohanan. Pero kung araw kaya na napapabayaan po kami, siyempre, ang term ko kami, kasi broadcaster din ako. Pero ako, may lang naman ako dumira. Pag tumira ako, igwaman ki basihan, nahiling ang ebidensya. Pero may tawo kaya na pag nadalaganan, dahil nakiibang rason, no di ipabadil ka. Sana naman, bukas man ang programa para sumimbag. Pwede ka man sumimbag sa ibang programa, sa ibang radio station. Pwede man bagatabi sumimbag. Pero kung araw kayo niyong sisimbagon mo bala, o ipapasimbag mo bala, sa indong binayadan, para gadanon badilon gadan, ang sarong broadcaster. Pero bako man tabi ang tama. Kung nabo mo po madalaganan, marayan sa una po nindo, mga ngaturog kamukayan na may nagadan na sarong broadcaster ka pinabadil nindo. Sa una nindo tabi, mga ngaturog kamukaan ki maray, garuday man po kamo ki katrangkiluhan. Kung kaya, ang dapat kayan, mag-surrender na kamo. Natangita mag-surrender, pinabadil ko nga eh. Pero bako man po talaga tama. Di ba? Tabi, maestro? Di ba tama, Bong? Siyerte siguro, may nagsugo ka ito. Ta imposibleng sunadalaganan ka ito. Iyo mismo ang magtira ka ito. Hirak man. Nagsasabi man sa na ito, nin katotohanan. Halat ha? May hanapo naman ako digdi. Day ko tabi, maestro, maestro. Ikaw daw tabi ang gibo. There aren't any videos playing right now. Ang video tabi, maestro, kan Bicolnet, piga hold kan, o kaya piga putol. Kung kaya, indasada. Pero diretso pa tabi. Live na live pa kita tabi, maestro, sa satayang oristorya. Tada. Uwiyo. Okay, so duman sa mga nakantabay, sa mga, sa satuyang sa satuyang mga parantabay dati, sa satuyang ibang programa, lalo na dyan sa Luwaskan, Pilipinas, maray na aga, maray na hapon. Okay? Sige, tuod ako magparasirig-sirig, maestro, kan na konsul ko. Pigahiro-hiro ko, day man pala, tayaw na ko dyan sa, ang konsul ko, yaw dyan sa mo. Okay? Sige. Alat ha, tamayin muna kita kay niyong, anting-anting. So, mga ka-arandar, oras? Anong oras na? Daw ha? Dahil lingon oras. Oras, 44 minutos, makalis na alas 10 nin pagka banggi, digdi sa na yan sa Bicolnet Internet TV. Sige. O tabi, maestro, makomersyal mo na kita? Pwede man yan patugtugon mo madadang. Arin. Madadangog? Hindi. Nasa ko yan? Nasa, Nasa mixer. Kaya, hindi madadangog. Sige, mga karandar, bago kita magpadagos kanibang istorya, ma-commercial muna kita yan, no? Sige. Maestro,
Nasa imong unaan na This program is brought to you by JJAN Construction and Supply. JJAN Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJAN Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Pagtukar kan mga isyu, bereta, asin mga istorya sa atong nasyon, kasabay, ang balanse, asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw, dahil tigsusurugan, kundi ang katotohanan, sarabay ang pagandar, programang Arandar, Bicolanja, Arandar, Bicolanja, pangiriba ang obserbidor ng bayan, AAA Ariel Andes Arieta, sa programa Arandar, Bicolanja, Arandar, Bicolanja. Digdi sina sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Napalit ako, hindi ka hatali papa. May sexy nga babae nga ang ngara ni Carla. Gimbaligyaan ako, haniya tahong. Dako daw matambok, baratong ang lison. Nanganugon ako, na makita ng iba. Gimpalit ko dayon, ang tahong ni Carla. Paguli habalay, diretso ko ginluto. Jimbo ka ambot niya, ngang gintilawang ko. Ako in humangaha, ngan napausa. Mapula-pulangan, mahumok ang tahong niya. Matarutam is manatok maharang-harang. Naiibahan tahong na ako natitilawan. O tahong makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. O tahong makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. Kintistingan ko, iwat pagprituha. Bangin mas marasa kontra ang ginisa. Kinhugasan hin maupay, nang ginsunad. Kimpahiran hin margarin nga diri magmaluad. Ako inabutukan, ang akong pagtulon. Kay mas marasa pa kontra nimpotig nga tahong. Ginkaon nga tanan, pati ang balayan. Waray na bilingan, waray ko may gingkaragan. Nangurot ka nagtuhod, nganan akong paa. Agihan tahong ni Carla nga marasa. Pulosan akong t-shirt, na akong ginlubas. Agihang pagkawas, ka aking balhas. O tahong, makarog-karog, makarog-karog ang tahong ni Carla. O tahong, Okay mga karandar, padagos kita sa programang Arandar Bicolanja sa lindong kan Bicolnet Internet TV. So digdi naman kita sa ibang mga istorya, mga karandar, na kung sain halat ngo na ha. Halat ngo na ta, may nagachat sa kuya na very important person. Madali sana ha. Okay. Sige maestro. Tahong niya nga marasa. Pag kumati ko, gusto ko hiya. Ako inalipay ang ginbaton niya. Hato pa daw hampag kita namon. May ada na daw hiya. Gusto na ha akon paglabay lahin.
mga tulo ka bulan. Nagdesisyon kami nga magpakasal sa simbahan. Yan na kay naglulungon na kami nga duha. Okay, mga karandar, padagos kita sa programa. Ano, digdi naman kita sa ibang istorya na kung sain. Alat nga na, magayonon tabi ining topic na ini. Magayonon an, maestro, magayonon an islat ko, 10 to 11. Why? So mga imo-broadcast sa aga, pwede ko nang mabirada ko niyan. Nakainot na ang BicolNet. Ano? And utrong ko na sanan, di ba? Duman sa Arandar Bicolandia, so sa alas 12 ko sa Arandar Net News. Di ba? Magayon na eh. Okay na maestro? Sige. Okay. So, digdi kita sa mga isro. Oy, maestro, matihain eh, tabi na magayon eh, na programa kan na Land Bank of the Philippines. Kung saan, tugutan ang mga estudyante na makasubli nin 150,000 na for tuition fee. Halat nga na. Is it the estudyante or the parents kan estudyante? Bako ini malinaw na post kan na Land Bank. Bako malinaw sa parte ko, pero anyway, kung magurang, ta siyempre ang minor age. Para sa sakuyang karaman, dahil man pwede ni laog sa kontrata, sa mga legal contract. Kaya pwedeng an magurang siguro. Pero kung estudyante na, ang pigatugutan kan Land Bank, baka na. Pero direkta kayo din sa eskwelahan. Ano? Bako man gayon sa pag nag-loan sa estudyante, makakaptan yan. Kas, dahil kubaram, mahaputa daw kayo niyan, Land Bank of the Philippines, pag kita na lugaran. So, magayon ining programa, para naman sa mga estudyante. Excuse me. Kasi may mga estudyante talaga na very deserving, gusto makatapos. Lamang ay kapos talaga sa kwarta. Kapos sa financial. Dahil man nakakalog naman sa mga scholars, mga scholarship program, siguro ay taram kung paralakasan o kung ano. Kaya ang Land Bank of the Philippines nag-appreciate nin arog kay ning mga arog kay ning programa. So magayon man ini tabi mga kaarandar o duman sa mga estudyante na nadidipisilan maghanap ning pang-tuition. Oportunidad na po ini para kamo maka-avail, makakuanin pang tuition. Ang halagang ini ay pang private school po ini. Ta sa public school, libre man baga talaga. Kaya lang very, sabi nga ni sa public school, lalo na sa college, many are called but few are chosen. Siguro ini yung mga loan na ini, pang private school na po ini. Kaya i-avail na po nindo ini, mga parantabay, i-avail na po nindo ini programang ini kan Land Bank. So, sayang man. Sayang man. Kung dapat pakinabangan nindo ini. Tandaan nindo ang kwarta dyan, kwarta po nindo. Lamang, garuman sa SSS na nag-loan ka, bayadan mo. Arog lang kayan. Pero oportunidad na po ini, mga mga estudyante na medyo kikapos sa sa pang-tuition. Pero, kung ano man ang detalye po kayo, bisitaon nindo ang Land Bank dyan sa Ciudad Can, Legazpi. Okay lang ini. Bako ini maraot. Okay. So, mga karandar, siyempre haputo nindo, lalo na itong mga yaon dyan sa luwas kang Pilipinas, mahapot ka mo kung kumusta na ngayon. Takasubago, may katsat ako na nasa luwas kang Pilipinas, pero garo bako pamaluwag sa lugar ninda ang bigapod na health protocols, medyo mahurigpit pakidit,
Kung kasabi nga ni, kung gusto mo nga maguli sa Pilipinas, maguli ka. Pero sa pabalik mo, delikado na. Delikado na. Garo, daiki back to work. Ang sabi sa satuyan, na pinabot na impormasyon, garo nga this is a government-to-government istoryahan. So sana naman ang gobyerno ta magtrabaho sa bagay na ini. Na siyempre, mauruli man digdi sa mga susatuyang mga OFW, iti-take na opportunity na maluwag-luwag na ang satuyang ang sa indang biyahe pasaring di sa Pilipinas, na sana naman ang pagbalik duman kan mga OFW o watabi, na sana naman pagbalik naman may trabaho pa sindang nagahalat. Kung kaya digdi sa Pilipinas, sigun dyan sa World Health Organization, salamat sa nagpaabot kay ni sa satuyang mga impormasyon, pig-send lang sa satuya. Whether this is true or not, pero babasahon ko naman ito, this is posted in social media. And COVID-19 in the Philippines confirmed cases, deaths, and recoveries as of 14 September 2020. Ngunyan po yan mga kaarandar. Na unconfirmed cases is 4,699. Total 265,888. Hindi ako na-accurate din eh. Deaths, mga ganan, 259 ang bago. Total, 4,630. Sa Pilipinas po yan. Recoveries, bago, 249. Total, 207,504. Digdi ako naliliga-ligan mga karandar pag-abot sa recoveries. Digdi talaga ako naliliga-ligan. Narurunot digdi ang isip ko, maestro. Tanata may nakaka-recover, pero dahil man daki bulong. Yan nan sa kuyang medyo puzzle hanggang sa ngunyan. Maray nabanggi sa sakuyang amiga, sa sakuyang kabats, kay Jessica Buisa. Ano tayo sa apelyido ni Kap? Lingaw ko? Mapapasala ako. Dahil ko, naramdaman, Kap, pasensya ka na, pero still. Maray nabanggi sa indo. Okay? May recoveries, pero dahil bulong. How come? Paano nangyari? Paano naka-recover? Ang sarong nagpositibo sa COVID-19, pero naka-recover. May bulong o dae. Iyan sa nansa to yung kaputan. May nunguno kita kaning, anting-anting. Siram. Okay? Kaya, maestro, mga parantabay-tabi, kamo na sanaan magtaram. Kamo na sanaan nagbana-bana. May COVID ba? Sabi kay itong, inda. Sabi ka na kay istorya ko, ako nga din na nagtutubod sa COVID. Magtubod po kamo. Until na i-lift ang COVID sa Pilipinas, magtubod po kamo. Pero, to make it sure, kung dahil na kamo nagtutubod, always wear face mask and face shield if possible. Social distancing, iyan man sa natabi ang makaibitar. Okay. Una na, breaking news. Breaking news. Maestro, tabi, breaking news. Mga karandar, breaking news. Pero talagang breaking news po ini. Na gustong ipaabot kan alkalde, kan syudad kan Legazpi, na si Alkalde Noel Rosal, na ang curfew hours shall be from 10 p.m. to 4 a.m. Kumbaga, pig-extend na ni Alkalde. Why? Ano ang rason ka ini? Ano tabi, maestro? Please go ahead. Maugmaw ng mga taga-Legazpi, ano? Maski ako maugmaman. May negosyo ba ako sa Legazpi? Na napiktaran kan curfew. Pero naugma ko tabi, maestro, ha? Ano ang rason kan alkalde kung nata pig-extender na ang curfew sa syudad kan Legazpi na dati binalik sa alas 8.
ngunyan alas 10 na naman, excuse me, hanggang alas 4 nin pagkaaga. Yo, ano ang rason? Nagdidikit na po, sigun sa sayang obserbasyon, sa mga reports, nagdidikit na po ang mga nagpo-positibo sa syudad kan Legazpi. Yo? So tama man ni si Alcalde Noel Rosal na araw kayo niyan sa iyang desisyon. Yo? Kung kaya pwede na po hanggang alas 10. Ikadua, drinking of liquor in public areas or outside residence is still prohibited. Yo? Dengo na magparaturo taalab sa mga lugar, maestro. Dengo na. Bawal pa man yan sa mga pampubliko. Ano? Iyo, bawal nga na. Pero, sa law kang residensya, pwede. Pero pag nagluwas ka sa pampublikong inuman, dengo na. Because of, siguro, so social distancing, so mga health protocols na pigapon. Pero, sabi nga ni, we will come to that. Di ba, maestro? Ikatulo, ang Legazpi Boulevard, Linion Hill, and Lanco Business Park area will be open to walkers, joggers, etc. starting saga. Malanggayon sa di maestro, magayonon ang tinao mo sa kuyang oras. Islat sa Bicolnet. Nakakaabante ako, nakakainot ako. Yo, Ponsaga, open na po ang boulevard, magralakaw-lakaw, magjogging-jogging, pero still observe the health protocols. Yo? Magayonon bagay ni. Salamat tabi, Alcalde Noel Rosal, sa imong mga updates. Okay? Hone na. May saro pa tabi digdi, maestro. Sabi digdi, places are opening because of the economy, not because it is safe. Keep that in mind. Wash your hands, wear a mask, keep social distance, avoid crowds, stay safe. Your family needs you. Tama man ni maestro baka? Rakpakan! Orang ka talaga, di ba? Saludo ako sa iyo, maestro. Di po tayo kanan tunay. Malata, may no ka nanting-anting. Malang sira, maestro. Para maraman mo, naubos ko sa saro. Mauubos ko ang saro. Bako man ako kay niyo. Okay. Yo. Sabi nga ni, bako sa safe na ang satuyang lugar. Binuroksan lang ini because of ekonomiya. Takunday di mo buroksan, mabagsak ang ekonomiya, sa man makuha kipang sustener ang satuyang gobyerno. Tama? Tama! Parakpakan, maestro! Orang ka talaga. Turuan mo man ako kayan. Hindi man nakatag... Drug, I will kill you. Excuse me. Oni pa. Magayon, puro magayon sa kuyang bareta, ngunya na banggi. Dapat, maestro, pag-araw kayo ng mga oras, puro sana sa kuyang magayon ng bareta, ano? Deng komentaryo. Puro sana, okay lang tabi sa Bicolnet, Internet TV, kung araw kayo nan sa kuyang approach, sa kuyang programa. Simbag! Okay. Sige. Oni na. Sa ibang istorya, mga karandar, alat maligog ko na kayo ng anting-anting ko, Maestro, okay pala nini. Uyugon mo maubos ko sa saro. Okay pala nini. Burubang, pagagibong ko yun Okay, digdi kita mga karandar sa ibang istorya, no? Sa ngaranin, ekonomiya pa rin. Di ba kung marurumduman ta mga karandar, mga taga Bicolnet, na sinuspende
Narumduman nindo sa Trakban, kan probinsya kan Albay. Kung narumduman tabi nindo ito, uni na, ining Albay Chamber of Commerce, naghagad din pabor sa probinsya kan Albay, na kung daw pwede ngaya, ilip ngo na ito, excuse me, ilip ngo na ito na truck ban kasi ngaya apektado. Apektado ang ekonomiya, apektado ang samuyang negosyo. Kan pig-implementar so truck ban sa Albay province. So sa madaling sabi, irinani ini mga karandar, kan mga miyembros, Chamber of Commerce, rinanining sa Albay probinsya o kaya sa sa opisina kan gobernador na si Al Francis Bichara, pig-aradalan ini, pig-aradalan tabi ni mga karandar. Ngunyan, nakuha ang solusyon, nakuha. Yan ang kagayunan mga karandar kapag nag-uurulay ki heart to heart na pigapod. Ini so papabotan, ini so gusto magpabot, nagrestoryahan, ki heart to heart, at talagang matatauanin solusyon ang problema. Pero sa ibang bagay, sa ibang lado, may problema ini, di napapaabot digdi sana sa mga tawong ini, di nakakabot mismo, duman sa mga tawo na dapat na taunin solusyon, kaya na dispalingar ang urulay, pero sa lado kan na Albay Chamber of Commerce, Albay chapter, kan ini nagpaabot nin sa indang mga anong apod ka ini, mga suwestyon, tagarong ngayon naapiktaran ang samuyang mga negosyo, and siring man, ang ekonomiya kan probinsya kan Albay. Hilingan mo, mga karandar, hilingon ta, pinagbigyan. Kan opisina kan gobernador. Sige. Kunyan tangon yan, i-postpone. Ano ba napod kayo na term? Postpone ba? O kunyan tangon na ngayon na truck ban. Sa bagay, totoo naman. Kasi sa mga trucks na hali sa mga Northern Luzon, na madaranin mga produkto digdi sa Southern Luzon, talagang naapiktaran man. Inya sa mga goods na dira ka ito. Natural, apektado ang mga negosyante digdi sa lokal. So, pinagbigyan po yan Sa madaling sabi, pinagbigyan po yan kan gobernador. Thank you very much, Al Francis Bichara. Parakpakan naman dyan, maestro! Thank you. Al Francis, Governor, and thank you, Maestro. Tama din, di ba? Tama naman. And besides, COVID, nagluluya na. Sabi nga by October, by November, by December, tibad kon, mawara na ang COVID. Sa anong pagi? Day taram. Pero, inilang ang sakuyang sasabi, non-COVID may bulong. Why? May existing bulong. Why? Because may nakaka-recover. Dahil na kay po nalaton sa mga vaccine injection din na yan. Tako nga ni mga karandar, sige ko ang kago ko, haluyo na ini. Pasma, gabos na panghimasma, tabi, mga parantabay, gabos na panghimasma, take ko na, pigibo ko na, uni na ang ultimo. Day, may ultimo pa, may sarap pa kayo ni. Aram nindo ko na ini. Para sa karaman kan ka, boss, jinswa. Jinswa. Tibad lamang saga pagmata ko, dahil ini. Kago ko. Maestro, paano ba i-share ini? Daya ko nakashare, alat ha?
Sige, okay, bahala na kung paano ini. Di ko man aram kaya, pasensya na ka mo mga parantabay, ano? Pasensya na ka mo. Di ko man aram kung paano ini share. Agta kaya ako, ini man si Maestro, pigagibo akong sibilisado. Pirit kay ning pigagibo akong sibilisado, pero agta man talaga ako. Kaya, uwi ko pala, alat ngo na, may mga komentaryo digdi. Live ka na pa rin. Iyo tabi pading Eddie Boy, Toledo. Live po kita. Yaw na ko sa programa Arandar Bicolandia sa Lindong kan Bicolnet Internet TV. Ano? Yan ang tibad mga laskan ay man akong Arandar Net News and Information Broadcasting Service. Pero wala man sa mo yung problema ni Maestro. Maski siya, kung gusto man magprograma rin sa ko, pwede man. Yan ang kagayunan kan sa mo yung pag-iba-iba kay ni Maestro. Ano? Sir Eddie Boy, duman ka po mag-comment sa mismong video para mabasa ni Padiay. Kipaditiway. Ura man ako nababasa. Ura man ako nababasa. Saan ko yan mababasa tabi Paday? You're in show. You're in the show. Everyone can see and hear you. Paano ko mabasa ang mga comment? Ura man. Anailing ko dyan, pando ko man sana. Okay? Sige. So, digdi kita, yun na, tapos na kita dito sa breaking news ni Alcalde Noel Rosal. And thank you very much, Alcalde, sa pag-update kan gabus na pag-iriba sa media. Thank you very much. Sige. Yun na, na-take ko na ining Bicol IATF sa Suez Albay Truck Ban. Ano? Tama man ini. Gabos ng negosyante talaga, apektado. Siyempre, hindi man matagtya so pag-abot duman sa probinsya Canalbay kan sa indang trackings. Okay? Thank you very much, Al Francis Bichara, Gobernador kan probinsya Canalbay. Thank you very much sa imong pag-intindi sa mga negosyante. Sarap po ako duman sa nabinipisyaran. Iba? Tamiling yan nabinipisyaran ka. Thank you very much. Dahil ma'am, negosyante lang tayo. Negosyante lang po ako. Kaya nagpapasalamat ako sa gabos na benepisyong ma-receive ko kay Gobernador Al Francis Bichara, kay Alcalde Noel Rosal. Natural magpasalamat ako. Alangan man natin, natawa na ako kay Paborduman. Kontrahong ko pa. Ay, katartuduan ba yun? Sige. Ano ini? Halat ngo na ha? Tabasahon ko ini. Miss, September 4. Ay, ano ini? Ayun na iniiso Albay Chamber of Commerce. Uy, pasensya na ka mo sa boses ko. Minsan talagang kay puan ko uminom kang ano eh. Kay puan kong uminom kang anting-anting. Matindi. Ibang istorya niya. Sa aga istoryan ko ka mo. Si Ramsa na. Matianin do ining sabi ni Alcalde kan Manila na si Yorme Isko Moreno. Matianin do ha, mga karandar. Huwag mong sanayin ang isang tao na kahit mali siya, ikaw ang nagpapakumbaba dahil binibigyan mo siya ng dahilan para abusuhin ka. Ako, kumbinsido ako ka ini. Salamat itong kasabihan na, sige lang ang pakumbaba mo, maski narunot ka na, rinunot ka na, sige mo lang ang pakumbaba. Ay, dahil man ako kang kumbinsido. Mas kumbinsido ako kay Yorme Isko Moreno. Isko Moreno, ang maglalaban sa Presidencial Boards is Manny Pacquiao versus Isko Moreno. Or may magbigay sa Indo. Ano? Pwedeng presidente si Manny Pacquiao, Vice President si Isko. Pwedeng presidente si Isko, Vice President si Manny Pacquiao. Yan ang sakuyang kunyan, mga karandar. Yan ang sakuyang mindset ngunyan pag-abot sa tinawantan ng puder ang mga matatali, mga mauragon. Dahil man kontento ang mga Pilipino. Halat nga na ha,
si Brad Ato, forwarded links. Oy, mga kaarandar, iyo tabi, Brad Ato. Ano? Tatawirin ang Southern Luzon bukas at posibleng maging bagyo sa Miyerkules habagat. Bukas din maaring bumalik. Tumaas ang tsansa na maging bagyo ang may low pressure kita ngunyan. Thank you Brad Ato ha. Thank you very much tabi sa imo. May low pressure talaga kita ngunyan na pigmamate. Kaya igwa kita kay mga oran-oran pero day man gud malagpak sa teritoryo kan Albay. Yo. Kaya sana naman day na pasiring na sinda duman sa kadagatan. Yo, salamat tabi Brad Ato Lim. Pwede, maestro, nadadangog ako kan mga parantabay ko sa Randar Bicolandia, garday man. Day man ako tataw magkunyang kain eh. Ano ini? Mag-watch party. Ikanan watch party. Pwede yan. Pwedeng ikanan mag-watch party. Namadangog ako kan mga parantabay ko sa Arandar Net News. Sige daw. Bahala ka na ba de? Okay. Sige. Ako na kulon akong istorya. Anong oras na dyan tabi sa imo pa de? Sa kuya, alas 11:16. Anong oras kita nagpuon? Alive na alive ka ba? O, day ka may araw ka kain eh. Kunday ba na? Warningan mo ako tawi pa de. Kung na rin ako matapos, ako laban ini hanggang alas 12. Fight! Pinagtaram ka, mawawa na ako kang music. Human sako, maski mag-araga, salbatana. Dahil mapilyan pa din. Abusundan sa dirita. Dapat ako, bago mag alas 12, dapat nakakaturog na ako. Sa aga, igwa pa ako kiobligasyon na alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, hasta sa alas 12. Pagkatapos kang alauna, yan, libre na ako yan. Pero tandaan mo ni Maestro Tabi, ha? Dahil pa ako ngunya So, full blast kad Arandar Net News because na pandemic pa. Mapursige ako, makunyan ako pag tapos na ang pandemic. Yo. Pero no problem sa kuya. Magprograma ako sa imo sa BicolNet, no problem sa kuya. Magprograma ako sa Born TV kay wala problema sa kuya. Kaya lang pa de, maestro, ang gusto ko sanang maraman, nata nadagit sa kuya, susarong internet TV, maluya, burod pa de. Dapat mag-imbestigar siya na bago siya madagit sa kuya. Di ba? Isus siya pantakot ay buray. Dahil man pwedeng pagtakuton siya may sa diri manining paninindugan. Dahil man ako nagakita digdi sa kuyang mga advertiser. Libre yan ka, boss. Pabot mo yan, maestro. Burod. Ha? An evaluation ko siya, burod. Gusto mong maraman? Gusto mong pang sabihin ko, ang pinakamaurag na term dyan? Saka na. Yo, alat mo na. Basahan ko na yun. Fight, suportado to koy ka. Haha, dayman pa rin. Dayman kidagit, nakauron ko, ha? Dahil, sa lado niya, sa nagkakaarabot sa kong mga informasyon, dagit sa ko, burod siya. Yo, burod. Gusto mong taramang ko ba? Maestro, gusto kong itaram saya, pero habo ko nangon yan. Mabot ang panahon. Mag-imbestigar siya. Yo. Hindi. Difficile magtaram. Dapat, nag-iimbestigar siya. Ako nag-iimbestigar ako eh. Ha? Hanggang sa makuha ko ang konklusyon. Midbid mo ako pa eh.
nung kang magbinua ako sa amigo. Di ba? Bitbit mo ako. Takutin ng imperno. Pagtakutin ninyo ako sa imperno, pagdating ko doon, itong boss, ha? Tuit. Awin na. Basta ako, maestro. Tinawan man ko ki. Alam mo na, mainom ko na kining, anting-anting. Sigong kagaw ko. Wag po akong takot-takutin ng imperno. Pagtakutin ninyo ako sa imperno, pagdating ko doon, magka-problema si Satanas. Simula ngayon, may bago ditong boss, ha? Tuit. Mga buwisit! Si Satanas, buwisit yan. Okay. Ako mga maestro, midbid mo ako. Nung kang luminaglag ako din, amigo. Iyo. Ipabot mo sa inda? Ako tultol akong amigo. Tultol akong barkada. Dawa sa inindo ako iiba. Tultol akong amigo. Siguro maestro, sa last minute, bago kita magparamentra sa programa, gusto ko ini ipaluwas. Garo, naraot ba ng bot ko na pag-isipan ako nin maraot. Ang mga advertiser ko, sa Randar Net News and Information Broadcasting Services, puro ko yan amigo-amiga. Day man tabian, maestro, nagbabayad sa kuya. Ni 5 duling day ako diyang ginaresibe. Tapos pag-iisipan ako, kung ano-ano, yudip. Glad to die for the Filipino. Maestro, kaya ko si Dampangon any time of the day, nonoy. Midbid mo ako, di ba? Maestro? Midbid mo ako na eh! Kung ako nagakita, digdi, sa kuyang Arandar Net News, mapira ko na ako. Pira ang advertiser ko. 15. Di ba? Aram mo tabi yan, maestro. 15. Pero puro kan amigo-amiga. Libre po yan. Libre! Punta natin na pagpapara. Isipan ako kiyarugan. Ihudi ka bra. Wisit. Kung sisay man maestro nag-isip ka sa kan yudi sa gaw. Gusto ko na magmuda digde. Nakaubos na akong sarong gusto kong sabihin na paroto niya. Kayo kang panindugan, maestro. Sus, Maria Joseph. Mura na yung ginswa. Paano na yun? So, giraray mga karandar sa ngaran kan na Bicolnet Internet TV. Ako paramentras na nagpaparam sa programang Arandar Bicolandia sa Bangging ini. Thank you very much and ako nagapaabot sa indo. Maestro, midbid mo ako. Midbid mo tabi ako sa ngaran kan broadcast. Bako ako kung, bahala ka na mag-explicar sa inda. Pero iho di kabra. Kung ako pag-iisipan nin maraot, salbatana. Okay? Thank you very much, tabi, maestro, sa pagtaos ako ng oportunidad na magprograma digdi sa Bicolnet Internet TV. Mga karandar, initabi si Aye Andes Arieta na kay Banindo sa laog nin na sarong oras. Pero, wala na si maestro. Ano maestro? May gusto kang babasa ko? Pag-uli habalay, diretso ko ginagawa. Ayan ang sakoy. Yung hanggang sa muli, tabi, saga, mag-iribang girare kita sa oras na alas 10 nin pagkabanggi. Girare siya yan de sarita nagpapabot sa Indonin, maray na banggi. Excuse me. Punantan na simana nin maray, tapos tanin maray yun. Okay? So that is sana mga karantabay. Thank you very much for watching. Magkaroon ang kahon ni Carla, kintestingan ko, liwat pagprituha, bangin mas mara sa kontra, ng ginisa, kinhugasan hin maupay, ng ginsunad, This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at
Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Gen Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.